Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. Aksyon dan 30yenm edisyon Sanpyona Klib Sanpyon ki pe fer isi Sesel. Dernyen match poul pe al ganny zwe la aswar kot Premium Spikers pour fer fas kont Zamfi. I son dernyen match poul e le Premium Spikers i fini kalifye kar final. Tandis ki match ki'n zwe pli boner, sa ki zot fek vwar lo SBC 3, Premium Cobra Ladies i fer viktwar 3 set lo 0 lo lekip M Sapere sorti Mayotte, i bate 25-18, 25-18 e 25-10, ki vedir Cobra la i fer de viktwar dan son poul e li i pou kalifye kar final. Tandis ki Brotherhood, lot lekip ki dan sa tournwa, lekip sorti Praslin, i pa fer okenn viktwar dan son poul, dan son dernyen match group la, i perdi 3 set lo 0 kont Mama sorti Madagascar, set score 25-17, 25-17 e 25-23. Brotherhood pou zwe match klasman demen bomaten. Nou vwar aksyon ki'n deroule yer. City Ladies i sorti byen dan son poul, i fini an tet, i fer match 3-0, 3-0. Asou Ladies osi yer i fer viktwar 3 lo 0 dan son dernyen match poul. Moral Asou Ladies in leve apre zot performans son lavey kot in sorti 2 set deryer pour li fer viktwar lo Tampon Gecko. Zot antre dan sa match avek lenerzi e avek lentansyon pour fer sa match fini vit, vedir 3 set lo 0. La zot ti demontre zot kalite ki zot annan, zis parey isi, ler zot demontre bon refleks, zot soutyen e menm skor pwen. E lo latak Loutra, Asou i pran sa premye set 25 lo 19 pour met zot devan dan sa rankont. Dan dezyenm set, ti ankor dominasyon sa lekip baze Anse Royale, sirtou lo zot bann blok ki ti pe ganny byen aplike. Zot skor zot 21yenm pwen ler Melissa i asiste zot de Jerina. Me sa lekip Mwa Novo Lepei pa ti pe bes lebra, zot osi zot ti lager for e fer sir ki zot defann tou boul. Dan enn bann gran rally, la Anse Royale i demontre zot rezistans, kre latak e skor ler Jerina i plas byen son boul ki'n donn zot sa dezyenm set 25 lo 18. Sertennman dan lespri se pour met lafen ek sa rankont, deplis zot in zwe toulezour, me Mwano ti reste persistan e ti annan bann gran rally ant le de lekip, me finalman Asou i kapab pase e ranport sa set 28-26 pour zot fer fini dan straight sets. Asou i premye dan son poul e donk kalifye lot staz dan sa tournwa. Lot lekip fanm Seselwa ki'n kalifye City Ladies, zot osi zot fini premye dan zot poul, zot fer viktwar dan straight sets dan zot rankont kont Rodrigues Orange. Ti siroule ase fasil pour sa lekip an zonn, zot ti pe defann tre byen lo net, ki'n ed zot kapab monte e pas devan Rodrigues Orange dan sa premye set. E menm ale pour fer fini 25 lo 23, ler Hillary Norris i fer en ace. City ti reste agresiv atraver zot bann latak, Manuela Monti i enn bann zwer ki ti pe donn zot pwen, me ti osi annan bann bon rezistans lo toulede kote. Orange ti konsyan ki bezwen ganny sa match pour li reste byen dan zwe, deza i ti'n perdi son match kont Squad X, me devan zot ti en City tre kosto e byen abil. Ler zot byen plase dan defans, zot kapab gard boul dan zwe e kre latak ki'n donn zot pwen, sirtou ler Angélique Adeline i ganny kontak avek sa trwazyenm boul. Sa lekip an zonn i ankor montre ki zot annan azilite, zot gard lizye lo boul e konstri, e la zot ranport sa dezyenm set ler Rodrigues Orange i fer fot file. Rodrigues Orange ti reste antete, zot in kontinyelman teste City Ladies, ler zot in vwar ki'n annan bann moman kot zot in skor bann pwen fasil, parey isi, ler City i manke pour kominike. Me sa lekip Seselwa i abitye zwe anba presyon, pa ti nanryen pour zot, ni sa skor pa ti enkyet zot, e atraver zot kapitenn ki fer en ace, zot met en lafen ek sa set, zot bate 30 lo 28. City Ladies pa'n perdi okenn set dan zot bann match poul. Nou lekip zonm Neo Boys, li osi in eksepsyonnel yer, i ti pe perdi 2 set lo 0 kont Port Louis Far Star, me zot kapab regroupe pour zot kapab pase dan sa rankont, zot fer viktwar 3 lo 2. Neo Boys ti konsyan ki zot bezwen gannyen pour zot kapab reste dan konpetisyon. Dan sa rankont kont Port Louis Far Star, zot ti tarde pour pran kontrol match. Zot ti servi byen zot rapid lo komansman atraver Damien Cherry pour zot skor pwen. Me Port Louis ti annan sa pti bout an plis ki zot, zot ale pour pran premye set 25-21. Dezyenm set osi ti baskil lo kote sa lekip Morisyen, zot ankor gard zot lezer dominasyon lo Neo Boys, pa ti drol vwar zot pran sa dezyenm set 25-19 lo sa aksyon ki la. Me Neo Boys ti refize les lebra tonbe, zot ti pouse. La atraver zot bann atakan deor, parey Corey Toussaint, zot ti met Port Louis anba presyon e anvoy sa match dan en lot set. Zot ti pou osi ranport katriyenm set lo menm skor, 25-21. Zot ti pe kontinyelman fer sa ki zot ti pe fer byen e ti marse. Donk, tie break ki pou departaz le de lekip. Skor ti reste sere ant Neo Boys ek Port Louis, e byensir, fodre 2 pwen pour refri sinyal match terminen. Neo Boys ti kapab fer fini lo sa aksyon pour zot pase 3 set lo 2 dan zot match kont Port Louis. Demen, Neo Boys pou zwe kar final kont Gendarmerie Nationale. Sa match ekspekte konmanse midi. E parey ou'n kapab antann, Neo Boys pou zwe son match kar final demen midi kont Gendarmerie Nationale. Annefe, bann match kar final pou konmanse depi 8 er bomaten. Nou annan nou lot lekip Seselwa, Brotherhood, ki li i pou al zwe match klasman pour 9enm a 14enm pozisyon. Zot pou zwe zot match lo court B, Palais des Sports, e i pou konmanse 9 er edmi. E komite lokal pour lorganizasyon 30enm edisyon Sanpyona Klib Sanpyon in fer nou konpran ki zot in fer provizyon pour bis SPTC kapab transport bann manm piblik ki vin regard match. Ler match i fini, i pou annan en bis ki pou al dan nor e lot i pou al dan sid, i pou pas par Les Cannelles, e zot in fer nou konpran ki tiket pou 15 roupi pour ou kapab akse sa bis pour retourn dan lakour. Nou vwar foutbol aprezan, i annan de match ki'n zwe ozordi. Bel Ombre i fer viktwar 3 lo 2 lo Tigers, apre West Boys li i bat Mavericks 2 lo 1. I annan bann aksyon foutbol demen. I pou konmanse 6 er edmi kot PLMS pou fer fas kont Anse Royale dan match Championship, tandis ki match League One pou zwe lo Stad Popiler, Mont Fleuri pou zwe kont Baie Lazare. Apre, i annan en match beach soccer, sa pou konmanse 6 er diswar, ki pou deroule lo Beach Soccer Arena, Victoria City pou zwe kont klib Stormy Taka. Bilten i termin la, ti en plezir pour avek ou. Mersi pour swiv.